Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 12 nyi, shinˉ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve yehˬ vuiˇ suhˍ lo cawˬ ve hko mvuhꞈ htaꞈ yawˇ hpawˇ baˬ ve teˇ yanˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo ngaˆ hpui teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a hpawˇ baˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˆ hpui oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˆ yehˉ k'oˆ nyiˉ lehˬ ve awˬ mvuh ca nawꞈ la gehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ law. Chi pa taw ngaˆ yehˉ chi miˬ chaˇ hk'oˆ lo ce ve yoˬ. Ngaˆ yehˉ ce ve pa taw leh, yawˇ chi ngaˆ yehˉ htaꞈ yuˬ leh, Oˇ, ngaˬ maˇ shiˍ leh nawˬ g'a hpawˇ baˬ ve, awˬ hpui hk'aw hk'a leh chehˇ, awˬ hpui hk'aw hk'a leh chehˇ k'oˆ leh awˬ hpui hk'aw k'awꞈ yuˬ keu piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˆ yehˉ chi cheˇ k'ai ve pa taw leh, awˬ hpui hk'aw lo k'awꞈ gaˆ tawˆ gaˆ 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 leh awˬ hpui hk'aw k'awꞈ ce ve ceˇ. K'awꞈ ce ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ taˆ piˇ ve, Nawˬ mehˆ taˇ yaꞈ la k'oˆ ma, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ yaꞈ k'oˆ ma, teˇ pawˆ nawˬ aꞈ maˇ htawˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ taꞈ iˉ chehˇ a taꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ keu piˇ kaꞈ ngaˆ yehˉ chi le teˇ pawˆ htawˇ a leh cheˇ k'ai pa taw, awˬ hpui hk'aw k'awꞈ bvuhˇ leh miˬ chaˇ ce la ve, hk'aˬ ma k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ ma pa taw, ngaˆ chi ngaˬ yawˇ aꞈ maˇ yaꞈ, ngaˬ yawˇ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ te, yawˇ aꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ htaꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh yaꞈ la ve leh yawˇ dawˇ nyi htaˇ, Awˬ, ngaˬ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ yawˇ ngaˆ hpehꞈ leh yawˇ na maˇ g'a law. Ngaˆ awˬ chaw hkawˇ maˇ na g'a law. Ngaˆ awˬ chaw hkawˇ na g'a ve hk'e k'o maˇ yaꞈ la taˍ. Ngaˆ chaw hkawˇ maˇ na g'a, maˇ na g'a ve pa taw, yawˇ chi awˬ hpui hk'aw teˇ hkui teˇ hkui tawˆ e ve law tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la htaˇ, Oˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ pfuhˇ la ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a biˇ maˇ shiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ pfuhˇ la ve law tehꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ pfuhˇ la ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Karl Barth k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ geh shehˆ ceuˬ te chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh maˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'oˆ chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh paw la ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 5 te leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ tanˬ nehˬ leh suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve awˬ ceˬ te ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ tawˇ hkawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˬ k'oˆ ve pa taw, htawˇ g'a ve yoˬ, yuˬ g'a ve yoˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te aˉ leh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve, mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto leh chehˇ maˇ g'a ce awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˉ peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve, chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, neˇ geh ve chaw htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, suh taˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a ve htaꞈ te ve, shu maˇ maˍ ve hk'e le, cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve teˇ maˇ heˆ. Hk'aw pui hk'oˆ lo Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ taˇ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ Peˍtruˆ maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, meuˇ caˇ ha caˇ te caˇ peuˬ te caˇ k'oˆ laˬ yaw laˬ la laˬ hk'ai laˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh liꞈ mehˇ htaˇ mehˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ ve hk'aw, yaꞈ nyi ngaˬ liꞈ hpu htaˇ hpu te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˉ ve yoˬ, pfuhˇ la taˉ ve yoˬ, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la taˉ ve, miˬguiˬ hk'oˆ paw la taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ g'a mawˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve, bvuhꞈ tawˆ laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ g'aw chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ bon awˬ shinˉ, ကျေးဇူးတော် le, grace tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pe pehnˇ ve pa taw ceh tiˉ kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ paˇ lo Beˍteˍsaˍdaˆ tehꞈ meh ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi oˇ ve htaꞈ g'uiˬ po hiˆ a laˇ ve, hk'o g'uiˬ po jaˇ lo chaw naˬ hk'a biˇ chehˇ ve, awˬ lawˉ peu hiˆ a laˇ htaˇ awˬ lawˉ peu loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te naˬ k'aꞈ naꞈ na-e ve ceˇ. Chi pa Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ e ve htaˇ chaw teˇ g'aˇ nyi ve nawˬ naˬ ve na-e gaˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ yanˇ yanˇ gaˬ k'o choˬ kaˬ lo hiˆ la ve, hiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ hiˆ a laˇ k'o, ngaˬ oˇ kaˬ lo yaꞈ e tuˬ ngaˬ chiˇ keu laˇ ve yuˬ keu laˇ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, shu luꞈ ehˉ leh na-e ve ngaˬ awˬ naˬ ve shehˆ chi hiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, ceuˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬ po hiˆ a laˇ k'o yuˬ keu laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, yawˇ k'ai maˇ gaˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ nyi leh k'oˆ piˇ, Nawˬ na-e gaˇ laˇ k'oˆ ve. Na-e gaˇ laˇ k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e maˇ g'a, a hkoeˆ a hkoeˆ maˇ k'oˆ, a hkoeˆ e awˬ bon oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw shu awˉ lawˉ peu loꞈ e leh g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ maˇ g'a. Yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ na-e gaˇ laˇ. Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ laˇ haˉ hkehˇ la ve k'o, a lawꞈ lawꞈ le. K'o chaw chi teˇ g'aˇ shehˆ chi hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve na-e la ve k'oˆ ve chi, iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e leh na-e ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ te laˇ ve pa taw g'a meh, yawˇ hk'aw yawˇ te leh g'a kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ pa taw g'a ve. K'o teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ coˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ leh ngaˬ hui g'a kaꞈ g'a maˇ keunˍ leh dawˇ law kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ bon oˇ ve chi htaꞈ piˇ laˇ g'a paˍ chaw Yeˍsuˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Haˉ chawˇ te chehˇ ve sheˍ ve laˇ ve pa taw, Moˉseˍ ve awˬ liˇ a cuˇ k'o leh haˉ pui g'a behˬ tuˬ peuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Haˉ pui baˬ pehˍ laˇ tuˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma kaꞈ, ngaˬ k'aꞈ nawˬ suhˉ maˇ jehˬ teꞈ chiˉ maˇ te. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te. G'a ponˬ e ve, k'o g'a ponˬ ve g'a hpehˇ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ leh maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve g'a ponˬ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve pa taw, chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve teˇ ceuˬ leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o venˇbaˆ taˍ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a, g'a maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh awˬ na lo ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ-a htaˇ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a htaˇ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ leh maˇ heˆ cawˬ ve kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve. K'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve g'a ve hk'e le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ma, ka naˉ 32 ma, Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve a shu htaꞈ kaꞈ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, a shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ, ngaˬ hui g'a htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, shu ceˬ g'a te ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ chaw htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a tuˬ yoˬ tehꞈ te ve nyi htaˇ, Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e, Yoˇshuˆ nawˬ geh kaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Moˉseˍ maˇ k'oˆ, Yoˇshuˆ maˇ k'oˆ, Daˍviˆ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ ve paˉ lo lehˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha chehˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chehˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hkawˇ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ g'a chehˇ. G'uiˬsha tawˇ a loˍ htaꞈ g'a shiˍ leh g'a g'aꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ miˬguiˬ hpawˇ lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ pa taw, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ loꞈ-e tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ haˍ-oˬ ve, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 4, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, yawˇ ve beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te. Yoˇsehꞈ ehˉ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw yawˇ beˬ ve lawˇ g'a hpuˇ ve, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Venˇbaˆ te ve chaw geh G'uiˬsha maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ la ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui geh chehˇ k'o ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ. Oˇ ve awˬ bon chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ ce. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ te yaꞈ nyi teˇ shiˉ le, awˬ yanˇ 12 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, hteˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ leh, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh kuˬ tuˬ, bon lawˬ tuˬ, lawˬ hkawˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ ha dawˇ hkehˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ hk'e, ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hteˇ ve cawˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui naˍ paw ha kaˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ mawˬ piˇ leh, shu mawˬ shu shiˍ tuˬ awˬ pon, shu g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hk'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai leh bon g'a lawˬ-e ve, bon hkawˇ g'a na-e ve teˇ pawˆ le le, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh ce keu tawˇ keu leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve naˍ paw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Zoom awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Facebook online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ bon yehˬ hpehꞈ ve tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hk'e chiˇ aꞈ leh, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui bon hkawˇ g'a na ve, g'a tanˇ g'a luˬ ve, bon hkawˇ g'a yaw ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh k'a chiˇ mvuh ve, g'a lawˬ g'a hkawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve tanˇ tuˬ hk'a shuˍ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ nyi htaˇ, juˇ luˬ hiˆ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve, chaw daꞈ chaw kehˉ g'uiˬ k'a mui hkawꞈ k'a chehˇ taˍ. Ha lehˬ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ lo. Ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ lo. Awˬ hk'aw awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la teˇ yanˇ, juˇ luˬ hiˉ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha maˇ zuhˆ leh zuhˆ meuˇ htawˇ maˇ k'a ve, ha lehˬ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ lo. Ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ lo. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui mvuhˇ naw hk'oˆ tawˆ la htaˇ, juˇ luˬ hiˉ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve, miˬguiˬ yaꞈ htaˇ ha lehˬ tuˬ hkawˇ hto la ve, ha lehˬ, ha lehˬ juˇ luˬ hiˉ lo. Ha lehˬ bon hkawˇ juˇ luˬ hiˉ, ha lehˬ juˇ